Bockov jastuk. Tu si. Zdravo. Ja sam Fifi, ne zaboravi me. A ovo je moj mali Zeko. Ako te stavim ovdje, onda možeš gledati vrt. Fifi, dođi vidjeti što sam našao. Evo me, silazim, Bumbo. Nije udobno. Nikad neću zaspati s ovim neudobnim komadićem jastuka. Meni treba nešto lijepo, mekano i udobno. Bravo, Bocko! Najslađa i najljepša malina. Možemo ju podijeliti? Njami. Krasno i mekano. Ti ćeš od sada biti Bockov novi jastuk. Tako? Samo čekaj dok moj Zeko to vidi. Idem po njega. Zeko! Što se dogodilo, Fifi? Jadni moj mali Zeko. Ostavila sam ga na svježem zraku i... misliš li da je mogao pasti kroz prozor? Nema ga tu. Što ako ga je netko vidio i mislio da nije ničiji pa ga odnio kući? Onda moramo svima reći da je to tvoj najdraži mali Zeko. Znam, možemo napraviti plakat s njegovom slikom. I dati malinu kao nagradu onom tko ga prvi nađe. To je super ideja, Bumbo. Idemo. Zdravo, šefe. Kakav krasan mali Zeko, šefe. Je li tvoj? Naravno da je moj. Ja sam ga našao. Napravio sam mekani jastuk od njega. Ma da, je li mekan? Ne diraj ga, spori. Radije mi nađi nešto za jelo. Okej. Da, šefe? Tako? Misliš li da ćemo uspjeti, Bumbo? Naravno da hoćemo, Fifi. Onda bolje da krenemo odmah. I uzet ćemo malinu sa sobom u slučaju da ga je netko već pronašao. Šašave peteljke, gdje sam je stavila? Znaš li ti gdje je? U lavabou. Šašava Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila? Gdje je taj spori slinavi puš s mojim ručkom? Najbolje da malo odrijemam dok čekam. S glavom na tebi. Lijepo i meko. Krasno. Krasno. Žao mi je, Fifi. Nismo vidjele tvog Zeku, zar ne, Narciso? Ne. A što ćeš napraviti ako ga nikad ne nađeš? Ne znam. Ne brini, naći ćemo ga. Jadna Fifi. Da, ali mora biti nešto što mi možemo napraviti. Znam. Napravimo joj novog Zeku. Najmekšeg i najljepšeg. To je dobra ideja, ljubice. Šefe! Donio sam ti krasan kupus. Šefe, imam nešto za ručak. Baš slatko. To je jastuk. Gdje mi je ručak? Kupus? Možeš ti i bolje od toga, spori. Idi i donesi mi nešto slatko. Dobro, šefe.
Fifi? Zdravo, Spori. Kakva divna malina. To je nagrada. Nagrada. Za ono ko nađe moga zeku. Izgubila sam ga. A kako točno izgleda taj tvoj zeko? Fifi, mislim da znam gdje je. Zbilja? Šefe, malina za ručak. Malina? Jako dobro, Spori. O, Backo! Hvala ti. Makni se, pusti me. Gdje je? Gdje je ko? Moj zeko. Moj mekani zeko. Spori je rekao da je kod tebe. Nemam pojma o čemu ti pričaš. Što bih ja radio s glupom mekanom igračkom? Ali šefe, rekao si da ti pomaže zaspati, sjećaš se? A ovdje je taj... Glupi Spori se zabunio. Časna osinja riječ. Nikad nisam vidio malog Medu. Malog zeku. Ali on je ovdje, šefe. Mali zeko. Ipak je bio kod tebe. O, ti misliš na tu staru krpu? Ako netko ne čuva stvari, a nedužna osa slučajno nađe nešto, onda tko nađe njegovo je... Fifi, jesi li tu? Znam da to nije isto, ali napravila sam ti novog zeku. Napravila sam ga od najmekšeg pahuljastog materijala koji sam našla. Zove se mekani zeko. Jako lijepo, ljubice. Još je mekši od mog malog zeke. Rekla si mekši? Puno mekši. Želiš li ga probati, Bocko? Da. Samo ako mi najprije vratiš malog zeku. A mogu li pojesti malinu? Naravno, Spori. Noć, mali zeko. Nikada te više neću izgubiti. Laku noć, moj zečiću, sklopi očice, s uspavankom šaljem ti snove preslatke. Laku noć, moj zečiću, sklopi očice, s uspavankom šaljem ti snove preslatke. Sanjaj, sanjaj, slatko sanjaj ti. Sanjaj, sanjaj, slatko sanjaj ti. Laku noć, moj zečiću, sklopi očice, s uspavankom šaljem ti snove preslatke. Laku noć, vidimo se uskoro. Bye!